Hello, good morning, family members. Apna sob ke morning brief news in Nagamese te aro welcome kura ase. Aji morning bi moi hodai nishina jeldi hi news update tu janai dibo. Hoile bi video khushi paise bole like, share aro subscribe kura na bole subscribe kuribole aro bell icon dababole napahoribi koa apna ke etu bi request kurina janai di ase. Itia aji morning la pra khobor janai di ase. First te ase, cabinet pra tu hoile ekta PM WANI koina approve kuri dia la tu dikhibo parise. Etu PM WANI tu ki ase koile, massive Wi-Fi network tu India te pura launch kuribole ase, thalibole ase ena koa ase. Moikhan la Prime Minister Narendra Modi pra koa ase, etu massive Wi-Fi etu India te pura thalia pra, pura public places khan te thalibole ase, aro etu sob public khan access kuribole, free pra access kuribole paribo koa tu dikhibo pare, apni khan etu bi janai di ase. Aro next ase, the Ministry of Finance khan pra tu hoile inform kurina koi di ase ki nine states, nota states tu hoile already etu One Nation One Ration Card system tu hoile complete kurise koila tu dikhibo pari ase. Etu nine states tu ki ki ase koile moi apni ke koi di ase. First te ase Goa, Andhra Pradesh, Haryana, Telangana, Karnataka, Kerala, Uttar Pradesh, Tripura aro Gujarat. Etu khan nota tu hoile pura One Nation One Ration Card system tu etu completed hoise koa ase. Etu mane One Nation, etu One Ration Card system koa mane tu apni Nagaland laga bi apni ration card thakile bi kote Delhi, Mumbai kote jaile bi apni etu fair price shop thaki tate apni avail kuribole pare laga ase koa tu apni etu bi janai di ase. Aro next ase, chakale moi apni ke Twitter laga te bi koi dise ki most like tweet kura la India te. Itia 10 most search personalities on Google in India 2020. 2020 te India te kun khan laga naam khan bishi bisarise manu pra. Etu khan tu hoile first te ase Joe Biden, etu la next te ase Arnab Goswami, Kanika Kapoor, Kim Jong Un, Amitabh Bachchan, Rashid Khan, Rhea Chakraborty, etu apni sob jane ase, Rhea Chakraborty aro Arnab Goswami la tu obviously bisari bole ase, aro Kamala Harris, Ankita Lokhande, etu bi Sushant Singh Rajput laga ex girlfriend thakise, etu karne etu obviously ase, aro Kangana Ranaut tu hoile sob jaga te mili ase, tai la naam tu obviously search kuri bole ase. Tu etu thakise 10 ta personalities laga naam khan India pra highest search kura la 2020 te Google te. Aro etu next ase, foreign te pra India te, etu India te vaccine banai thaka laga te bishi manu etu visit kurise. Biotech laga facility khan alag alag sob vaccine banai thaka laga te. Tu yate etu piche te ekta foreign manu khan pra koi ase, aro foreign laga yate Australian ambassador pra bi koi ase ki alag sob country te etia already UK te bi shuru hoi jaise koa nishina, aro Russia te bi shuru hoi jaise. Hoile bi takhan pra koa ase ki etu tu takhan la country khan nimite ase. Hoile bi India khan he ase, kuntu khan pra, kuntu country pra tu hoile banai na, alag country banabole napare la country khan dunia manu ke bi supply kuribole pare laga capacity tu India manu khan logote ase koina koa tu dikhibo pare, apni ke etu bi janai di ase. Aro etu next ase, yate ekta bishi bhal ekta kotha ase, aro etu bacha khan karne bishi important ekta ase. Moi bi dikhi thake, bacha khan tai khan laga ki jane, tai khan la gao laga KG pra hi tai khan la bag bishi bukhi thakibo pare. To obviously etu iman hodai bukhi na jabo ahibo kura tu etu bemar dhuri bole bi bishi chances ase. Kile bacha time te bishi bhari bukhe tu. Aro kagos khan tu hoile, textbook, notebook khan tu kiman bhari hoi apni khan jane ase. Yate report hisab te koa ase ki etu notun laga school bag policy 2020 laga te koa ase ki bacha khan laga weight, kotha kotha bacha khan kiman KG ase, etu hisab pra tai la KG hisab te pra khali 10% hi hobo koi ase, hobo lage koa ase. Etu tai la bag laga bhari tu bacha khan kiman KG ase, tai laga 10%, kotha kotha tai 100 KG ase hoile khali 10 ta, 10 KG hi tai bukhi bole dibo lage. Eneka laga hisab te koi ase. Aro etu bag KG kura, ojon kura laga tu hoile etu thakibo lage koa la tu dikhibo pare. Etu bacha khan laga health nimite bishi bhal initiative lua tu dikhibo pare, apni ke janai di ase. Etu ketia moikhan Nagaland te hoile bi initiative luise koile etu piche te baba ama khan pra bi etu laga opor te bishi strictly follow kuribole tu apni ke janai di ase. Aro next ase, anti cow slaughter bill tu hoile Karnataka te pass kura la tu dikhibo pari ase. Yate khan pra koa ase, kun khan pra etu cow morabo, maribo, etu khan tu up to 5 years tak jail jabo laga banaise. Etu tu hoile obviously Congress khan pra tu hoile etu laga opor te mana kuri ase, etu nakuribole karne oppose kuri ase, against kuri ase hoile bi eneka hi takhan bill kuri di, pass kuri dia la tu dikhibo pare, apni etu bi janai di ase. Aro the next ase, jakali 9th of December te moi koise farmers khan aro etu central government khan tu hoile kotha kuribole ase. To takhan log kurise, kotha koise, aro bi fail hoise. Etia farmers khan pra 14th of December te aro bi protest kuribole koa la tu dikhibo pari ase. Aro etu piche te etu Rahul Gandhi opposition laga leader khan tu hoile moikhan laga etia president, India laga president Ram Nath Kovind ke log pa la tu dikhibo pari ase ki etu laga farm bill tu hoile pura khotom hi kuri dibole karne, etu aro withdraw kuribole karne etu takhan demand kuri kena tai ke bi log paise koa tu dikhibo pare, apni ke etu bi janai di ase. Aro the next ase, etia notun new wage rule te kotha kotha aji hajira kura la kobi kiman service manu hoile bi din dia la thake, din dia pra 300, 400, 500 thake. To eneka laga ekta notun rule aise. Etu la rule hisab te etia to apna take home salary koi, apni in hand bi koi moikhan, in hand salary tu hoile apni kamti pabo pare koa tu dikhibo pari ase aha sal pra. Hoile bi it doesn't mean ki apni etu tu salary kamti pabo ena nahoi. Hoile bi apna PF khan, apna pension laga kobi, pension ola time te job khotom kura piche te ola laga, eneka laga te apni bishi pabo. Hoile bi apna laga etu in hand salary tu hoile kamti hobo koa la tu dikhibo pare, apni ke etu bi janai di ase. Aro the next ase, US khan pra India khan logote etu weapons khan bika tu hoile bishi increase wala tu dikhibo pari ase. Yate Defense Security Cooperation Agency khan pra koa ase ki India khan pra US logote weapons purchase kura kine la tu hoile $12.8 billion etu foreign military sale category la under te 1950 pra 2020 majot te kinise koa tu dikhibo pare, apni ke janai di ase. Aro US pra etu alag countries khan logote etu worth $50.8 billion tu hoile takhan iman dam laga US pra alag country ke saman khali weapons lagai bikaise koa tu dikhibo pare, apni ke general knowledge karne janai di ase. Aro the next ase, moikhan sob manu para jane ase, Chinese laga etu saman tu hoile boycott kuri ase, aro specially apps khan alag alag bi bishi ban kuri ase India khan para. Hoile bi etu laga bawajud bishi etia China laga tu hoile market te overflow kuri ase koala tu dikhibo pari ase. Specially footwear, clothing, leather laga jacket khan kobi, ki laga leather laga saman kobi, watches khan, electrical equipments like chargers khan, etu khan nishina bishi etu, especially cheap bi bishi cheap, fake laga, duplicate laga koi ase. Specially bishi bhag tu hoile moi apni ke koi thake ki etu manu khan etia duplicate bishi banai, same brand laga naam lobo hoile bi duplicate banai, enia laga bishi India laga market te ase koi ase. Etu karne apni khan saman khan kina time te bishi genuine laga etu store khan te jai na hi kinile bishi bhal hobo koa tu apni ke etu bi janai di ase. Aro next ase, US para Pakistan aro China bi ekta religious freedom violators list te dhali dila tu dikhibo pari ase. Mane ki etu Pakistan te, China te hoile bi Christian khan ko bi, any Sikh, alag alag ki laga religious laga te against kura laga, tahan logote dukh dia laga, aro religious laga ekjon ekjon religions ke follow na kura laga, respect na kura laga opor te etu khan bi ase koina country list out kura te China aro Pakistan bi dhali dia la tu dikhibo pari ase. Yate kuntu kuntu country etu US para dhali dise, etu moi apni ke koi di ase. Pakistan, China, North Korea, Saudi Arabia, Iran, Nigeria, Turkmenistan, Eritrea and Myanmar. Yate tahan para koi ase, etu khan tu hoile CPC, mane countries of particular concern. Ke ekta religious, Hindu, Muslim, Christian, kuntu ko bi ekta logote concern dia laga country ase koina declare kuri dia la tu dikhibo pare, apni ke etu bi janai di ase. Aro the next ase, the World Health Organizations khan para tu hoile aha sal 2021 tu hoile No Tobacco Day koina ekta tahan para pura lamba, pura year long, pura sal tu hoile launch kuribo ase etu No Tobacco Day 2021 koina. Mane etu tahan para campaign launch kura te para manu bishi ekta theme ase, Commit to Quit koina. Etu tahan para koi ase ki WHO para alag alag challenges dibo, WhatsApp te para alag alag etu social medias te para. Aro etu tahan para koi ase ki etu tobacco smoking aro kotha kotha apni pan, khaini, talab etu khan phelabole tu 100 reasons ase koi ase. Koa nishina takhan corona laga te bi link kurina koise, hoile bi thik ase, corona laga moikhan bishi, moikhan Naga manu khan bishi para bishi serious naloi, thik ase, etu pahuri jabi. Hoile bi alag cancer laga tu apna bhoi khai tu na, sob manu jane tu na, mouth cancer ase, alag alag bishi cancer dhuri, lung cancer dhuri, etu tu hoile moikhan sob manu para jane ase. Yate WHO khan para koi ase ki etu parents khan para bi yate support kuri kena takhan logote etu quit kuribole te modot kuribole etu smoking tobacco khan, etu alag alag alcohol khan phelabole laga te, aro specially particular takhan tu hoile tobacco laga concern koi ase. Tu yate parents khan para bi support kuribole koi ase. Aro yate alag alag takhan para tarika dibo koi ase, kina kurina etu quit kuribole paribo. Etu karne etu la campaign launch kurise koile kun khan phelabo mon ase, morom para etu te apni khan participate kuribole request kuri ase. Yate report hisab te koi ase ki around 780 million people in the world, dunia sob te 780 million manu para phelabole mon ase, ena koi ase koi. Smoking kura tu moi khabole mon nai, etia tu bhoi lage, phelabo, eneka tu koi ase. Hoile bi tate para khali 30% manu para hi etu phelabole pari ase. Nahoile ba takhan etu tools khan kota kota apni etu phelabole karne ki khabo lage, ki kuribo lage, etu khan tu access kuribole napari kena thake karne khali 30% manu para hi etu le kuribole pari ase, ena koi ase. Etu karne WHO para etu la opor te organize kuri ase, campaign loi ase, aro dunia sob ke punjai dibole la tu takhan koshish kuri ase. Takhan para 24/7 digital health worker rakhibo koi ase ki apni kitia ki hudibole mon ase, ki kuribole ase, etu sob takhan para guidance dibole la tu koi ase. Kitia etu campaign launch hobo, etu launch hoise koile moi apni khan ke bi koi dibo ki hobole ase, ki na ase, hoile bi etia advance para koi di ase, ready thakibi mentally tu. Aro yate WHO khan para government khan aro alag alag citizens khan logote bi etu laga opor te bishi important dibole koa tu dikhibo pare, apni khan bi janai di ase. Aro etia next te ase, etu tu students khan karne bishi bhal khobor ase. Apni khan Christmas laga ekta shopping kuribo paribo, khobor bhal hoise koile. The All Nagaland College Students Union aro Eastern Naga College Students Union khan para tai khan joint press release te 9th of December jakale inform kurina koi ase ki second aro final installment post matric scholarship laga tu hoile etu Shell Drive laga tu etu 2019 aro 2020 laga tu already start hoise koa la tu dikhibo pari ase. Yate ekta bishi important note kuribi apni khan ki beneficiaries laga list tu hoile tahan para directorate website te already upload kuri dishe ase. Yate moi apni khan screen te dikhai ase, highereducation.nagaland.gov.in. Yate apni khan official website ase, yate jabi. Etu piche te right hand side te moi apni karne ini koi di ase, etu tu tahan para tu koa nai hoile bi right hand side te apni tinta to thakibo line, tate click kurishe koile apni list pai jabo. Tate ekta likhi na thakibo, etu apni post matric laga ki ki ase apni sabi, jani jabo apni. Tate sai kena apni la naam ase nai sabi. Apni la naam thaki ase, hoile bi 17th of December, bhal para hunibi, 17th of December tak apni la account te poisa aha nai hoile, apni laga details khan logote loina, apni para ekta following contact number yate dina ase, apni sabi, ekta phone number bi dina ase, aro email bi dina ase. Yate apni tahan logote complaint raise kuribole pari ase koa tu apni khan ke bi janai di ase.